kereta api mau lewat teman-teman. Kita lihat dari sini ya teman-teman. Terdengar suara klaksonnya dari sebelah sana teman-teman. Nah ya kan, kereta apinya ada di sebelah sana. Itu palang pintunya ditutup di teman-teman. Nah klaksonnya kuras teman-teman. Dari sebelah sana keretanya. Kalau dari sebelah sini belum ada teman-teman. Nah kereta apinya dari arah sana. Dadah. Palang pintunya sudah dibuka teman-teman. Keretanya sudah ke sana. Dadah teman-teman. Nanti kalau ada kereta api lewat kita lihat lagi ya. Klaksonnya panjang ya teman-teman tadi. Dadah teman-teman.